Жуьгтийн меттасуй вайна масал. 1848-чу шарахь Россин империн Литван мехкан Белиниусан кӀоштарчу Лужки цӀе йолчу шахьарахь дуьнен чу ваьлла Парлмен Исхьакъан кӀант Илиэзар. Карарчу хенахь Белоруссин Витебский областан юрт ю иза. Шен да-нана шайн дин чӀогӀа тӀелаьцна хиларна, 5 шо долчу хенахь да велла байлахь висча, нанас жуьгтийн дин Ӏамош йолчу Ешивас ишколе деша вахийтина хилла Илиэзар. Нанна а, девешина а Илиэзар мозгӀар хила лаьара. Ткъа шен 20 шо кхаьчча, паранцерчу Францин Париже лоьралла Ӏамо вахана хилла иза. Илиэзара шен жуьгтийн мотт боцург, шена немцойн, паранцхойн, оьрсийн меттанаш Ӏамийна. Ша Парижехь волуш, шена Къудсера, Иерусалимера жуьгтий дуьхьала а кхетта, шаьшшинна жуьгтийн маттахь къамел хилча, шайн и мотт дуьненан юкъара хила хьакъ бу аьлла, ойла кхоллаелла хилла цунна. 1881-чу шарахь Илиэзар Хункур Ӏусман пачхьалкхан чохь йолчу Палестине дӀакхелхина. Цигахь шена ца девзаш долу жуьгтийн дешнаш Ӏама а деш, доцург кхуллуш гӀуллакх дина цо, цул сов шен нахана а Ӏамийна. Иза Палестине дӀакхелхина, цхьа хан яьлча, хӀусамнана а схьакхелхина цуьнан. Кхин дукха хан ялале, и яла а елла, 6 бутт баьлча, цуьнан йиша йигна цо. Илиэзар шен дешда хилла. Нахе и мотт Ӏамабе бохуш ца Ӏаш, шен чохь долчу божабершка и мотт бен ца Ӏамабайтина цо. Илиэзара ша оьрсийн, немцойн, паранцхойн, цул тӀаьхьа Ӏамийна болу Ӏарбийн а меттанаш бийца хууш хиллехь а, шен мотт боцург кхин мотт шен цӀахь буьйцуьйтуш ца хилла цо. Хийла шен хӀусамнанас кхин мотт буьйцуш шена хааделча, дов оьккхуьйтуш хилла бохуш дуьйцу цунна тӀаьхьено. Илиэзарна шен нахах дуьхьал бевлла дукха нах а хилла. И мотт шира бу, вовшашца арахь а, чохь а бийца хала бу, карарчу хенан хьашташна кхачаме бац, цхьаммо а ца буьйцу и мотт. Цо хьоьгург эрна къа ду бохуш, хьийзош, сийсазвеш а хилла Илиэзар. Ткъа наха ша иштта мел вийцу а, жуьгтийн меттасуй цуьнан кийрахь цӀе лата а йой, марсаболуш хилла. Масех газетехь болх беш журналист а хилла Илиэзар. Цхьадерш цо арахеца долийна а хилла. Хьазви, Хьашкава, Хьаур хилла оцу газеташна юккъахь. Ша газета ара мосазза хоьцу, газета тӀаьхьарчу агӀон тӀехь карарчу хенахь ша яздина долу керла дешнаш яздой, церан гочдар дуьллуш хилла цо. Дукха чӀогӀа шен мотт безарна, мотт безар цкъа а совдолуш дацахь а, Илиэзара шен кара мел кхочу дошамаш гула а дина, уьш цхьаьна а тоьхна, шен маттахь доцу дешнаш а толлуш, оцу дешнийн бух хӀоттош, дош а кхуллуш, шен дошам хӀоттийна. Иштта и керла дешнаш газета тӀе а тухуш, нахана довзийта. Хьекъална ира хилла Илиэзар. Цунна хууш хилла шен мотт юкъаралле бийцийтархьама а, лелабайтархьама а, иза нахана гуттара а гучохь хила безий. Цундела оцу хенахьлерчу хаамийн берриге а гӀирсашкахь язбеш хилла цо и мотт. Къаьсттина газеташна а, журналашна а тӀехь. Жуьгтийн меттан юкъараллин бухбиллархойх цхьаъ ву Илиэзар. Коьрта декъашхо а ву. Ша сатийсинчу хӀокху заманахь вехаш вацахь а, ткъа хӀинца жуьгтийн мотт дуьненан юккъара бу. Гоьбаьлла университеташкахь хьоьхуш бу, Илиэзара хӀоттийна бух бахьанехь. Иза вехаш хиллачу муьрехь жуьгтийн мотт берриге а жуьгташна бицбелла, ца буьйцуш бисина, байабелла хиллехь а, къахьегарца а, дукхабезарца а шен банне а боцу мотт денбина цо, кханалерчу шен тӀаьхьенашка а дӀакховдийна. Вай цӀена буьйцуш болу, эзарнаш шерашкахь меттах ца хьовш лаьтташ долчу вай лаьмнийн чхьераш а, тархаш а тӀехь моьнашца язбина болу, Ӏаьннашкахь, чӀожашкахь ломара охьадогӀучу шовданашца дика ладоьгӀча, йилбиза маьхьарца Нохчийчуьрчу Ӏаламехь хӀинццалц зевне эшарехь бекаш болу вай ненан мотт а, оцу Илиэзара шениг санна, иштта ларам беш Ӏалашбай вай. Биторов Махьар, Иордан, Сувеле, «Даймохк» газета, 37-гӀа терахь.